po sa inyong kapos, mga tugang ni Kristo. Unang tango na po sa Pagsanto Rosario. In the name of the Father, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven, sits at the right hand of God, the Father Almighty. From there Thence he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The five luminous mystery. The first luminous mystery is the baptism at Jordan River. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to thee. The second luminous mystery is the self-manifestation at the wedding of Cana. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive for those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to The thee. third luminous mystery is the proclamation of the kingdom of God. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to The thee. fourth luminous mystery is the Transfiguration. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive for those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy.
O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to The Thee. fifth luminous mystery is the institution of the Eucharist of the Paschal Mystery. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to Thee. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you descend of our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, and eyes of mercy towards us. And after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, His only begotten Son, by His life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life. Grant, we beseech Thee, that meditating upon these mysteries of the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pamibi asin novena ki Divino Rostro. Sangaran ka Ama, san aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Awit sa pag
Diyos. Ang Diyos iyo ang kaguranglan, kagibonin langit asin daga. Umawon ang kaguranglan, magawit sa Diyos. Pagsambahon pasala. Kan kaiwan ka sa krus, dai masabi ang sa imong mga kasakitan na tinios para sa samuyang kaligtasan. O mahirakon na paratubos, dai lugod kami maging mga pasaluib sa imo, huli kan samuyang mga kasaklan, at angani sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong mahal na lawog. Asin kan mga tinios mo, huli sa samuya. Mamidpiran lugod niya mo, an sa imong dakulang pagkamuot sa samuya. Tanganing balusan man niya mo ika, kan samuyang dakulang pagkamuot sa imo. Amen. Dalit. Gamat nin pagkasala.
nagtuluga, kambilog na pagpabaya, ang dara na pagkasala. Ang banwaan minagalan, sa lalawon mo mahal. Sinungaling kaherapan, para tubos nin tinakpan. Kaming mga aki mo gigayan, sa damat gutom linugman, nasa mga kalituhan, ikasamong paalawan. Kami mo benedisyonan, nganiming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Ang banwaan minagalang, sa lalawgon mong mahal. Sinungaling kaherapan, para tubos ni Pag-arang nin banwaan, kagurangnan, binhailing mo sa muya ang sa imong divino rostro. Tangani magdanay sa grasya ang mga banal. Tangani magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao, hulikan sa indang marhay na gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing kitagabos na sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita kan liwanag nin lalawgonin kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay, ang sayang pagkaherak asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Pamibi sa ikapitong aldaw. O matiniyos na paratubos, inako mo ang gabos na kasakitan, nadara kan mga gawing maraot, kan mga kaiwal, ang sa imong banal na hawak, hinampak kan berdugo, kinurunahan kanin mga tunok, pinasan mo ang krus, pinako ka sa krus asin nagadan, inigabos sa imong inako nin may dakulang kapakumbabaan, huli kan sa imong daing katapusan na pagkamuot sa samuya, pinabulos mo ang sa imong banal na dugo, tanganing kami mahugasan kan samong mga kasalan, asin mabuksan sa samo ang napintong tata nin kalangitan. O Jesus, naguhulaw kami kan mga naginibunyamong kaaliwalasan, asin kapapayaan, sa pagsunod kan sa imong kabutan. Minamawot niya mo, nahuli kan sa imong pagsakit, pagkagadan sa krus, asin pagkabuhay liwat. Samuyang maako man ang mga kasakitan, na namamatian niya mo sa araw-aldaw na pagkabuhay. Bilang pakisumaro sa imong pagsakit, lugod siring sa imo, malampasan ni man ang mga pagsakit, asin makaabot kami sa kamurawayan nin kaligtasan.
Tawan sa mo ang hinahagad niya mo sa novinang ini, kun iyan para sa imong kamurawayan, asin para sa karahayan, nin sa mong kalag. Amen. Pamibi ki Divino Rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikanagin niya mong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Kami nagpupuspos kan sakong kamabutan, na kamutan, asin lugod kamutan kan gabos siringman. Inuumaw mi ang sa imong banal na lalawgon, ninhuli tayo yan ang ladawan kan samong Ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sarong perlas, na samong minamawot na makua, asin may atang para sa samo, asin kan gabos na makasaklan. O Jesus, papaglaada kami kan sa imong pagkamuot, tanganing ang samo sanang maging kagustuhan, iyo ang paghurup-hurup kan sa imong mamarawayon na lawog. Amen. Huring pamibi. Mahamison asin mamumuton na gayong lawog nin samuyang paratubos, na inuumaw sa bilog na kabikulan, ikaan panarigan, asin paalawan niya mo, sa imo itinitingkalag niya mo, ang samuyang mga mata, sa imo dinadara niya mo ang samuyang pagngayo-ngayo. Magdalita nga ni na sa imong akuon, ang samong paggalang asin kaludukan, na namamatian niya mo sa samong pag-isip-isip, kan mga kasakitan na tinios mo, huli sa samuya. O sinanglitan na lalawgon ni samuyang paratubos, maghadi ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idusay niya mo sa imo, ang samuyang pagkamuot, paliwanagi ang samuyang pag-isip, tanganing ikasanan samuyang midbidon na kagurangnan. Asin panuanin kusog, ang samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anuman na kasaklan, ini hinahagad niya mo, huli man sana, kan sa imong pagkamahirakon, asin dakulang pagkamuot sa samuya. Amen. Huring awit. Kakulangan kapatawaran sa mo na mga parakasala. Ang samuyang kamamutan, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karaktan, kagulangan kami tabangan, dai mo man kami lingawan, duman sa imong kahadean. Awit ki Divino Rostro. O Divino Rostro, banal na lalawgon ni Jesus, sinamutan, nimbilog na kabikulan. O Divino Rostro,
divino rostro. Viva. Sa ngaran kan Ama, ang Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Pamibiki inang Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol kan kasalan, kaguranglan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin taong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglam asin pagkamot. Nagsusulsul kami ninudok sa buot, ninhuli sa pagkakasalak niya mo sa imo. May pagsarig sa imo pagkamahiherakon, nagmamawot ako, na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot niya mong umawon, sa gabos na aldaw, sa mong pagkabuhay. Urog na ngunyan, naan sa kong pagpamabi, sa muya man ay dudulot sa sai, bilang sa mo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon, maluhod ang gabos. Maniligong gayong mamumutan na reyna, asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanuan nin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya na isinamnon sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya ni tinaosa sa imong orog, kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan, an isinasamno sa imo nin makakamhan. Tamangi kaming makapagheras kan kapanuan mo, tabangi na matawan an naghihelang nin kaumayan, an nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga anghel nagugma, asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus,
na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat, sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya, na nagtugdas kan banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong mamuraway na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makalalangan sa muya, siring sa makusog na bulong, na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang, sa samuyang mga kaipuhan, nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo. O mahal na ina, nag-aarang kami nin paulit-ulit sa samuyang ngoso, tanganing matala ng God, samuyang puso ining mahamison, isin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibig mo kami. magpamibi kita kay Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon, nin pakemaherak, asin ipamibi man niya toan. Ave Maria, panunin grasya, an kagurungnan ka iba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin manidigo asin magin kasaraw kan sa imang mumuton na aki. Ave Maria, panonin grasya, an kaguranan ka iba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kami mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan ka iba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kami mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot, kan samong mga kaiwal. Ave Maria, panonin grasya, an kaguran ka iba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kami mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na akin ni Joaquin asin Ana. Darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panonin grasya, an kaguranglan ka iba mo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kami mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Ave Maria, panonin grasya, an kaguranan ka iba mo, paladan ka sa mga kababayan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kami mga makasalan, ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Pamibig in Nuestra Señora de Peña Francia, hilingaman kami o marirako na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panunin pagsulsol, at amana ang samong familia, katuod asin parasurog, tabang mi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan na, urog na intong nangangaipo, nin sa imong pagtabang, sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabaya man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan, bilang sa imong mga devoto, dadarakan dakulang pagsarig, sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia,
pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera kay Kristo, tabangian mga maluya an isip asin buot, pamibian an banwaan, pakimahirakan an gabos na klero, hari pabayayan kababahihan na namumot sa imo, mamatian lugod an sa imong pagtabang, nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigo o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Kawi kami ning kapagsikan sa pagkikipaglaban sa imong mga kalinga. Ikapitong aldaw, makawiwiling reyna asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, yaon an kapanuan nin grasya. Ipinahayag ka na Anghel Gabriel na ikapanuan nin grasya. Ang mga Kristiyano naghihingoa na makahera sa kapanuan kan sa imong grasya. Binuot man kan Diyos na kagurangnan na ika maging tagapag-uwitan o sa pagwaras nin langit noon na biyaya. Hinahagad niya mo sa imo nin may kapakunbabaan na itao ang samuyang mga kaipuhan sa pagsabuhay kan samong pangapudan asin sa pag-utob kan samong mga katungdan. Tanganing makapagdulot kami nin kaugmahan sa mahal na Diyos. Daraha kami sa udok sa buot na pagsusul, nin huli kan mga kasalan asin tawi kami nin kusog buot na magdulog sa sakramento nin pakikipag-ulian. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibim kami. Amen. Amen. Dalit. Sa muyang hinahangad
nasa muyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Birhen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikolan, ikaw sinasarigan. Hinanyuga kaugnahan ang mga tingog pag-aral, ning bilog na kabikolan, mga katuog mo anan. O mahulog tunay na inanyuga kami gaya, malulog ning pag-aradhag sa langit siwang darahan. O Birhen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikolan, ikaw sinasarigan. Maguntok asin manhagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot niyang makamtan sa tabang ni Birhen de Peña Francia. Awit. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibigyan namin nadulok simo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibigyan namin nadulok simo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibigyan namin nadulok simo. Huring awit, himno kay Nuestra Señora de Peña Francia. Swear
Señora de Peña Francia. Viva el Divino Rostro. Viva la Virgen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. po ngunyan na ikapitong nobinaryo para sa kaumawan ni Divino Rostro asin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Iyo and family, Dr. Erna, Mrs. Erlina, and Mrs. Michael and family, and Jesse and family, Saraspi Andes and family, Mrs. Beatriz Rosal and family, Esther Francia, Mrs. Agnes Saraspi and family, Mrs. Estelita Nantes and family, Lerma Durana, Mr. and Mrs. Jaime Sapinoso and family, Domingo and Fe Palmes and family. In attendance, Missionary Family for Christ, Cantate Domino, Chorus Angelorum, Our Lady of Katipanan Association, Barangay San Miguel, Barangay Antipolo Yang, Our Lady of Peña Francia Association. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod. Family of the late Sancho Sabio, Mr. and Mrs. Roderick Niebres and family, Valenzuela and Oliana's family, Andrea P. Arales, Marlene Albina, Jero, Ian, and Rowena Palmes, Mara Francine B. Luzon, Judith B. Biares. Petition for good health of Achilles, Agatha, and Ariana, dulot ni Santos Bukay and family. Petition for successful heart operation, dulot ni Zane Aston Hernandez Martinez. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, dulot kan Calapano family,
Misa Kumon, dulot kan Kalapano family. Kalag ni Christopher, dulot ni Nidatan, Kien, and family. Mga kalag ni Clarita y Alejandro, dulot ni kan Hermoso Regala family. Kalag ni Gaspar, dulot kan Nabua National High School, batch 1977. Mga kalag ni Ildefonso y Potenciana, dulot ni Corazon de la Cruz. Mga kalag ni Jesus y Florencio, dulot kan Kalapano family. Kalag ni Marcelino Sr., dulot ni Julieta Margate and family. Kalag ni Natividad, dulot kan Ibron family. Kalag ni Nonito, dulot ni Mrs. Evelyn Salcedo and family. Kalag ni Norma, dulot kan Niebres Ramirez family. Kalag ni Osmondo, dulot ni Babette Gabarda. Mga kalag ni Regina Izoilo, dulot ni Jocelyn Sanyo Elevado and family. Kalag ni Ronel, dulot ni Maria Lanuso. An ikapitong aldaw kan satuyang misa nobinaryo, sa kaumawan kan Divino Rostro, asin ni Inang Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa satuyang parokya, pinapanungod niyato na aldaw para sa mga nagtatrabaho sa media. Ang satuyang nobena mas sponsors, iyo ang mga minasunod, FFC, Cantate Domino, Chorus Angelorum, Our Lady of Katipunan Association, Barangay San Miguel, asin Barangay Antipolo Yang. Ang committee in charge, iyo ang Committee on Social Communication. Si Maria bilang saksi kan katotohanan. Ang tema sa ikapitong aldaw, kan satuyang misa nobinaryo, nagpapagirumdom sa to na si Maria, modelo nin pagiging totoo, asin naging tagapagpalakop kan katotohanan. Ipamibi niya to ang gabos na nagtatrabaho sa social media, nalugod siring sa satuyang mahal na ina, sinda maging modelo nin katotohanan, asin sinda gabos, maging tagapagdara, kan marahay na bareta nin katotohanan. Matindog po ang gabos sa pagpuon, kan banal na misa, na panginginotan ni Reverendo Padre Albert S. Orillo, JCL, ang satuyang namumutan, na Cora Paroko. Iyong inang Birhen, na ikaw marahayon, sa tuhon ng sirangan, ikaw magayolon. Virgen Maria, Virgen Maria, sa samuyang iyang ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria, sa samuyang iyang ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria, samuyang ina, bendisyonin kami bayan.
Virgen Maria, samuyang ina, bendisyonig kami bayan. Virgen Maria, samuyang ina, bendisyonig kami bayan, bendisyonig kami bayan. Iyong inang Birhen, tayo ka marahayon, sa buong minsirangan, ikaw magayuno. Sangaran kan Ama, singkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ang aldaw na iti sa tuyang pinagdedikar para sa mga nagtatrabaho sa media. Alagad, para man ini sa tuya gabos na imbwelto sa modernong paagi kang komunikasyon. Asin siring ka Maria, kita inaapudan na maging tagapagpahayag kang katutuhan na mayong iba, kundi an sa tong kagurangnan. Matugang akuntan sa tong makasalan, tangani magkanigo kita na magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay ni Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indong matugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, nakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan.
Kagurang ng aking bukod, Hesu Kristo. Kagurang na Diyos, podero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kakoaan sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, o Diyos na makakamhan, sagkod pa man ang sa imong ina, si Nuestra Señor de Peña Francia, dinara mo sa langit no na kamarawayan, oras na namimibi kami na kaming danay na nagmauot kan mga langit no na bagay, magkanigong makisumaro kay niman sa nang kamarawayan. Uli Keso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaibong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ng Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ni Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kabanin tipan ng Diyos. Nagkaiguanin mga kikilat, hagubuhog, daguldol, linog sa kamakusog na oran ng yelo. Dangan nagtungan sarong dakulang tanda sa langit. Sarong babae, nakagaubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukoronahan nin 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Sa rupang tanda, ang nagtunga sa langit, iguanin sarong dakulang dragon na kulor pula. May 7 payo, saka 10 sungay. Asin may korona, ang lambang payo, kaiyan. Ginuyod niya, kan sa iyang ikog, ang ikatulong kaptang kan mga bituon, saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa tubangan kan babaeng, madali nang mangaki. Tanganing halunon an umboy, pakamundag kaiyan. An babae nangaki nin lalaki, nayu an magkahade sa gabos na nasyon, may kapot na pamakol na lansang. Alagad, inagaw an aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae, pasiring sa kalantadan, sa lugar na iniandam para sa iya ni Diyos. Tanganing atamanon siya duman, sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako, nin makusog na tingog sa langit, na nagsabi, nag-abot ng ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin kahadean nin sa tuyang Diyos, pati nin kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Huli taan para sumbong kan sa tong mga tugang, an para sumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, inihulog na hale sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio.
Ang reyna nakatindog sa tuumong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tuumong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Nobya kan hade, hinanyugaan sa kong sasabihon, lingawan mo ang sa imong banwaan, kadugo, simbag. Ang reyna nakatindog sa tuumong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mga mamawot. Ang reyna lihit bilang mga hade sa mga ginikanan mo. Asin kigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na daga, simbag. ang reyna nakatindog sa tuumong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosuki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel kan pagtaong galang ni Maria, humiro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadara mo sa imong pupunan. Sisay ako na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan. Hulita sa pagkadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan an aki sa sakuyang pupunan. Paladan ka na nagtubod, kan mautob an sinabi sa imo nin kagurangnan. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, tukaw tabi. Namumutan ng mga tugang, saro sa mga bagay na dain nato maninigaran sa modernong panahon, iyo ang
mga teknolohiya asin modernong paagi ning komunikasyon. Gabos kita nagpapasalamat dahil sa biyayang itinao sa tuya, kagianan na dara sa tuya kan modernong mga kagamitan na ini. Asin ini maituturing niya tong biyaya nagikan sa mahal na Diyos. Dahil ta maisip siguro kan inot na mga panahon na pwedeng mag-ulay face-to-face ang duwang tao maski sa ibong na kontinente o ibong na kinaban o ibang parte kang kinaban. Dahil tayan maisip pag una ta audio lang kita pwedeng magkomunikar pero ang katotohanan naging mahiwas ang sa tuyang kinaban as far as social communications is concerned. Ini ang magayon na nangyayari sa satuya. Alagad, maski naging makaskas ang komunikasyon, pero day nangangahulugan na naging dayupot, naging sararo, naging closer ang mga tao sa lambang saro. In fact, pwedeng while we communicate every day, pero it doesn't mean na may rarom ang komunikasyon o pag-iibanan kang duwang tao na yaon sa harayong lugar. Oh? Pwedeng madali na magtago, itago ang sadiri sa imong kaulay. Sisay sa mga estudyante halimbawa, although na-appreciate ninda ang online classes, pero talaga sa inda ang nag-a-attender. Kang pandemic po, igwa po kaming online classes sa seminaryo. And I think padagos man ining pinagpa-practice kang mga ibang mga nagtutukdo ng instructions sa mga aki o sa mga estudyante. Dapat perming bukas ang profile. Bako itong profile ang mahihiling, kundi itong mukha mismo. Because ang tendency, habang nagtataram ang professor, may ibang ginigibo ang estudyante. Pwedeng nagluluto, naghuhugas, naka-profile lang. Kaya minsan maapod ang maestro o maestra, mayong nagsisimbag. Tayan pala mayo duman sa post na dapat siya na magtukaw. So, pwede tang itago ang satuyang sadiri sa mga means of social communications. And ang mga words na yaon dyan, minsan bako man talaga ang kabilugan kan namamatean kan tao. That's why mayo man giraray talaga na madaog kang personal na pakikisumaro nin tao sa lambang saro. Ang ebanghelyo po na satuyang nahinanyog, iyon mapapadapit sa pagbisita ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Pirang beses tang nadangog na ang ebanghelyong ini, pero perming may bagong mensahe na ipinapaabot sa satuya na maski sa karayuan kan lugar, talagang naghidali si Maria. In fact, ini ang tema po kang World Youth Day duman sa Lisbon, Portugal.
mapapadapit sa tataramon na si Maria hidaling nagduman sa banwaan sa kabuludan nin Huda. Paglakaw na nagmamadali. Ini po ang gesture ni Maria, the urgency of going out of oneself. Nangani sana na magduman, maglingkod sa iyang pinsan na si Isabel. As in, dara ni Maria ang sa iyang excitement na mairani niya, bako lang ang sa iyang sadiri, kundi urog ng gayo ang dinadara niyang aking si Jesus. Duman sa iyang pinsan na si Isabel na kaito nangingidam man kay Juan Bautista. Dito ma-imagine ang klasikan kaugmahan kaya ni Maria, kaya nga ni dahil na inisip ang rayo, ang peligro, ang kapagalan, dahil aram niya mahalagaan sa iyang dinadara. As in, siyempre aram ta, ang dinadara niya, iyo ang marhay na bareta kan kaligtasan. So, ilingon mo kung paano si Maria naging communicator not only of knowledge, but a communicator of person, that is Jesus. Siguro kung si Maria nabuhay sa satuyang panahon, manlain-lain na pwede niyang gibuhon. Pwedeng mag-telegrama, pwedeng mag-post na lang, mag-message, o kaya kung anong pwede niyang paaging ibaritaan sa iyang kamugtakan sa iyang pinsan na si Isabel. Pwedeng sabihin niya, Kas, nangingidam ako, na nagbareta sa kuya ang anghel na ako ang magiging ina ng Diyos. Happy ka kaini? No? And para sa ko, I'm happy and I want to communicate this happiness with you. Pero bako lang information ang buot na ipaabot ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel, kundi ang tao mismong si Jesucristo. Kaya kaipuhan siyang maglakaw, magbisita, daraan sa iyang pagmauot na makapaglingkod sa iyang pinsan na si Isabel, na sabi sa Ebanghelyo, nagtinir siya dumaning 3 bulan. Ini ang mensahe, magayon na mensahe sa tuya na kita bilang mga Katoliko, Kristiyano, inaapod kita na maging bako lang communicators of information, but communicators of Jesus, who is the truth, who is the gospel himself. Siya ang minsan nalilingawan kang kinaban. Minsan, kung iko-communicate simple information, pwedeng ang satuyang sasabihon bako man totoo. Yan ang realidad sa modernong panahon. Kaya namundagman ang mga marites sa modernong panahon dahil siyempre ang kino-communicate niya most often half-truths o kaya lies. Yan ang danger po kang communicators sa modern world. Either may kulang o may dagdag. Pero maiiwasan ta po ang siring na kamugtakan kung faithful kita sa satuyang pakikipagrelasyon kay Jesus. Siyempre, ang itutukdo sa tuya kang kagurangnan o ang bagay na ang Ebanghelyo na nanonood ta kay Jesus
tunay na katotohan. As in, iyan ang kaipuhan na ihiras siguro bago kita maistorya, pero ming iisipon ta. Inot sa gabos, ano ini may basihan, ano ini makakatabang sa iya, o mas kaipuhan na itago ko na lang inis sa kuyang sa dirita, mayo man ay ining maitatabang sa kapwa. So, magayon na pinaghuhurup-hurupan ta ang mga bagay na ini, ta ang satuyang kabanalan, siyempre pinagpapattern ta sa satuyang mahal na ina. Asin sa iyang espiritualidad, kung paano kita liputok na makipagrelasyon sa satuyang kapwa. Asin si Maria, ang tunay na maaasahan niya to bilang modelo kan hararom, asin tunay na pakikipagrelasyon sa satuyang kapwa na nakabase sa iyang pakikipagrelasyon sa satuyang Ama sa langit. Amen. Matindog na po. Mamibi kita sa Ama na nag-iibon ni darakulang bagay kay Maria, asin nagdara sa iya sa kamarawayan ng pagkabuhay liwat. Hagadon ta sa iya na ipahayag sa to ang kadakol niya tong pangangaipo, urog na sa gabos na pangangaipo ta sa iya. Ang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan sa pagsunod kan paarog ni Maria, maging makusog sa pagtubod asin tandanin paglawom asin ranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maako niya mo ang mga kamunduan asin kasakitan kan buhay. Nasa siring kay Maria, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagdebosyon kay Maria, nagpauswag kan pagtubod ng mga enot na kapag-arakian, padagos na magkiya, asin magpakusog kan sa tuyang buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pangataman ni Maria, sa tuyang ina, magpaumay kan mga naghihelang, asin magranga kan mga nagmumundo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamibi ni Maria, magtabang sa mga gadan, na madara sa kamurawayan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, dinaramo si Maria sa langit no na kamurawayan, nakikimahira kami sa imo, napadanayon sa imong pagkaamot, asin siring ki Maria, daraha kami sa pagkisumaro sa kaumahan, asin kapangganahan kan pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagtulot kan mga atang.
Asan gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ika nagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa iyong itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa iyong itinarang. Nautot sa kapanahonan ang kabuuan, kanagpili sa imo sa kapinunan. Mga bagay sa puso isinaray, mahuyong nag-atanging buhay. Panonin pagtupod, ika nagdusay. Amen. Ang kaguranan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kaguranan sa tuyang Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangalas na sa kauswagan kang gabos na santos, asin urog ng gay sa pagrumdum ki Santa Maria ang Birhen. Magdakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw, tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kandungawon mo ang sa imong surugoon, sa sayang kapakumbabaan, asin itinaom huli sa iya ang paraligtas nin tao, ang aki mong Jesucristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo ni mga angeles nagsasamba sa imong, kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong matingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainyan sa kuyang hawak,
ni dudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya maning kalis, asing girare pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini, kay ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Inipagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang buhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Nayaon sa langit, panalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanos
sa araw-araw. Itaon mo sa muya muya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami ang narahas sa suko, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa maldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatununong sa magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan ka mo kang tanda ng katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, kay raki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, kay raki kami. Cordero kan Diyos na nagpapala, kan mga kasalan kan kinabang, Agi kami ning katuninungan. Maluhod po. Uyan, Cordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kang Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Ano ining kusog na sako nagsasadol, pasiring sa imo ako isinusubol, kapangyarihan na daing masayumahan, katungdan na daing matalikdan. Uya ako liwat sa imong atubang, daing na matukot na daing makaibahan, an masuhay sa imo sarong kapadosahan, pagtios na daing matatagalan. Kunyaon sa imo nawawaraan kapagalan, napapara sa godan kahaditan. Kunyaon sa imo namamatean an katuninongan, nakakamtan sa god an kaligtasan. Kunyaon sa imo. Sa imo nakukuan sa kuyang kahulog, sa imo nakukuan sa Namibig kuyang kita. kahulugan. Kagurangnan namibibig kami, warasan sa mo na nag-ako kan mga nakakaligtas na sakramento, tanganing sa pamibikan palada na Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, makaabot kami sa kamarawayan kan pagkabuhay liwat. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Malod po kita para sa pamibi sa ikapitong aldaw. Umatinios na paratubos, inako mo ang gabos na kasakitan, nadarakan magibong maraot ni mga kaiwal. Ansay mong banal na hawak, hinampak kan berdogo, kinurunahan kanin mga tunok. Pinasan mo ang krus, ipinako ka sa krus as sinagadan. Inigabos sa imong inako sa dakulang kapakumbabaan. Hulikan sa imong daing sagkod na pagkamot sa mo. Pinabulos mo an sa imong banal na dugo, tangan kami mahugasan sa samong makasalan, asin mabuksan sa moan na pintong tata ning kalangitan. O Jesus, naghuhulaw kami kan mga naginibo niya mong kaaliwalasan asin kapabayaan sa pagsunod kan sa imong kabuutan. Minamaot niya mo nahuli kan sa imong pagsakit, pagkagadan sa krus asin pagkabuhay liwat. Maako miman ang mga kasakitan na namamatean niya mo sa roal daw na pamuhay-buhay.
bilang pagsumaro sa imong pagsakit. Siring sa imo, malampasan mi man ang mga pagsakit, asin makaabot sa kamaruwayan ning kaligtasan. Tawan sa mo ang hinahagad niya mo sa nubinang ini, kung iyan para sa orog na kamurawayan mo, asin para sa karahayan kan sa mong kalag. Amen. Ubanal, nalalawgo ni Jesus, kara kami. Pamibi sa ikapitong aldaw, Nuestra Señora de Peña, Francia. Makawiwiling Reyna asin ina niya mong Maria, sa imong pagkaina, yaon ang kapanoan ning grasya. Ipinahayag kan Anghel Gabriel na ikapano ning grasya, ang mga Kristiyano naghihinguhan na makahiras sa kapanoan kan sa imong grasya. Binuot man kan Dios na kagurangnan, na ikamagin tagapag-ultanan sa pagwaras ng langit no na biyaya. Hinahagad niya mo sa imo na may kapakumbabaan na itao ang samuyang mga kaipuhan sa pagsabuhay kan samong pangapudan, asin sa pag-utob kan samong mga katungdan. Tanganing makadulot kami ning kaugmahan sa mahal na Dios. Dara kami sa udok na buot na pagsulsol, ninhuli kan makasalan, asin tawi kami ning kusog buot na magdulok sa sakramento ning pakipag-ulian. Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami. Matindog po ang apos. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuos, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filito habitaculum ipicimi retur, Spiritus Sancto brante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius via intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Forth we beseech you, thee, O Lord, the grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, thy Son, was made by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to glory by his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Bago ko po ito ang huring bendisyon, and sa kabos ang pagpasalamat sa mga sponsoring groups ngunya na hapon. Asin pagirumdum po ang misa nobinaryo sa aga gigibuhon pagkaaga. Asin ang nobena pagkatapos kang misa pagkaaga, ninhuli sa gigibuhon na translasyon sa naga. Asin siring man sa Sabado, an novena po pagkaagaman, huli kan misa duman sa Santiago Old, pagkatapos kan pagsakoy. So iyon po ang pagirumdum sa gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin Anaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya ito sa itong halay niya. Patrona del